Bungkus nasi goreng pakai apaan? Kayak daun mengkudu, Bang, itu. Bungkusnya? Kayak daun pisang kering, daun pisang. Belarak. Daun pisang kering ya belarak ya. Bukan belarak, belarak mah kelapa. Klaras. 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 Iya, namanya kelaras nangka. Oh, daun. Kelaras, kelaras daun pisang. Lu cariin daun kelaras lu, Tong. Bukan, kayaknya bukan kelaras dah. Kelaras, Bang, mau ketemu. Kalau Ah, itu mau saya ingat. Kalau Dah. Daun pisang kering, Kelaras. Kelaras. Kalau daun nangka kering, Ya itu buat bikin topi koboi-koboyan, Enggak, Bang. Daun nangka kering apa namanya? Ya itu buat bikin koboi-koboyan. Ya, namanya apa? Nggak tahu. Ya Allah. Kleang. Masa keleang, Bang? Ya, keleang mah semua daun kering di keleang gitu. Banyak banget keleangnya nih pohonan. Ah, iya, Itu daun yang kering, Bang. Daun kering itu mah keleang.